Keupeuntengan droe teuh. Watèe peunteng rot déh beutôi jih, watèe salah droeneuh beutôi droeneuh, watèe salah droeneuh hana beutôi droeneuh, watèe droeneuh hana beutôi droeneuh, nyoe salah. Yang benar tetap benar, yang salah tetap salah. Qulil haq walau kana murran, bicara yang benar walau benar itu pahit. Jadi mari lôn tuan keuneuk buka siat, masalah Aceh jatuh pada tangan ulama. Karena pakon lôn tuan peugah meunan? Sebab Allah ka geubri contoh baroe, geubri jalan lé Allah baroesa peristiwa tsunami. Nyan peristiwa tsunami nyan, nyan selalu geutanyoe di Aceh bahkan teungku-teungku selalu berbicara tsunami nyan bala. Padahai tsunami nyan kon bala. Bèk salah, hana bala menurut ulôn tuan lam donya hana lé bala. Kan pakon hana lé bala? Sigohlom lahé Rasulullah, sigohlom Nabi Muhammad, bila na umat nyang bersalah geujok bak Tuhan umat. Ya Allah Tuhan, umat lôn brok that akai, pulang keu Droen. Hingga geukutok lé Allah, geudak ngon geulanteue, geupeukaram lam tanoh, sigohlom Nabi Muhammad. Seuteulah Nabi Muhammad lahé, ipoh Nabi Taif patah igoe, geubeudôh Nabi, geubeudôh malaikat geutreun jak peugah bak Rasulullah, "Izinkan keu lôn Muhammad keuneuk gulong nanggroe Taif." "Tidak bisa, dak usah," geupeugah. Jadi pakriban jih, lôn meudoa bak Tuhan, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan petunjuk pada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Jadi, Nabi Muhammad hana geujok bak umat, bak Tuhan umat, geupeutimang keudroe geuh. Ada ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kuutus engkau Muhammad sebagai rasul kecuali menjadi rahmat. Jadi, meunyoe mantong geubri kutok lé Tuhan keupada ureuëng geutanyoe tsunami baroesa bala Allah, bateue ayat nyan tidak ada rahmat. Oh nyan meu'ah ulôn tuan peugah saudara, abu bangsa sekalian, lôn tuan lakée meu'ah. Geutanyoe na tabeuet alif ba ta sa jim ha. Alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan meuhimpon jinéh asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihin bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Alif ba ta sa jim ha. Ha halimon Tuhan Karim geumaséh that. Neukurnia akan hamba peue nyang hajat. Lom saba hana azeueb lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Diperkuat dengan ayat, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Gét tapeubuet, gét geubalah, brok-brok geubalah, tidak besok hari, tapi uroe akhirat. Meunyoe geubalah perbuatan ureuëng Aceh jahé geubalah lam donya, karena ureuëng Aceh jahé geubalah bala lam donya, nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Geupeugah lam kitab geutanyoe agam meunyoe tameuzina, geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beunalée ubé bak u rayeuk, oh nan panyang nyan bala ureuëng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak balah, bala nyan lé Tuhan di donya, oh na uroe hanjeuet ijak moto lé Medan. Jaroe bom-bom tu. Di Medan beuputa jaroe meujok ureuëng meuzina, keudah ijak moto. Kata-kata inoe ureuëng meuzina. Geupeugah lé ureuëng di Aceh hana ureuëng meuzina. Pakon na di Aceh, na polisi syariat. Nyang idrop ilang sa uroe nyan 12 thon jihuköm polisi syariat. Ipeuleukaru inong gob teungku. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina. Pejabat makin leupie, makin mangat meuzina. Asai ka jeuet keu pejabat, ka lheueh RP, bah kana RP, kana PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban ka neupeugah di pisai aneuk eungkôt nyan teungku. Ya gohlom jeuet keu pejabat, beutôi inak ma teubi saboh. Dak kait-kait lapang bacut, tatong ngon anu, ada problem. Mau ka jeuet ka keu pejabat keupeue lah, makon tapi talai lapan boh sapo. Meunyoe meunan jinoe rata sagoe na ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubi teubala ubé bak u lé Tuhan, ka geubala-bala lam donya. Ha, sigaga tadi ya u Sigli, meunyoe hinoe keudeh bak terminal, tahu u batoh teuka uroe ka trok. Trok keudeh teutrok, lari tu, hon ja, bang, keudeh ya u Sigli, dah nyampu. Nyang kata nyan, oma barang halal, droeneuh mantong jih. Ha, kan keubah boy nan tajak keudeh Sigli. Meunyoe meunan tsunami kon bala, saudara. Jalan jembatan Allah bri keu ureuëng Aceh untuk merdeka bangsa Aceh. Tsunami nyoe jembatan geubri lé Allah keu ureuëng Aceh mangat merdeka bangsa Aceh. Tsunami kon bala, bèk salah teungku. Lôn tuan lakée meu'ah, ujian, ujian pih kon. Cobaan, ujian Allah beutôi geubri keu droe, tapi kon untuk Allah. Allah tidak perlu ujian, Maha tahu Allah. Jadi ujian Allah bri untuk taukur diri kita sendiri. Nyoe keujeuet bahasa bèk letak, bèk salah letak hingga salah paham. Lôn lakée meu'ah, ujian tidak ada untuk Allah. Allah Maha tahu. Ujian kon, bala kon, cobaan kon. Nyang nyoe, puji nyang nyoe, 32 thon RI prang ngon GAM di Aceh. Tiek-tiek bangke ureuëng Aceh di ateueh jalan lagée bangke asèe. 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh. Aneuk yatim 130 ribèe droe lahé deuk-deuk droe sampoe uroe nyoe. Nyan di Jawa budok nyan, ureuëng nyang maté ma jibarosa ngon yah, aneuk yatim piatu disekolahkan dari SD sampai tingkat fakultas. Nyan nyang maté keunong tsunami, keunong covid. Geutanyoe bangsa Aceh, nyang maté yah hana mupat jeurat, aneuk yatim deuk-deuk droe. Nyoe lôn lakée meu'ah bak teungku, nyoe keujeuet Aceh hati-hati. Meunyoe kon bak ulama Aceh akan bahaya. Meunyoe meunan 32 thon RI ngon GAM prang di Aceh, peue teujadi di Aceh? Tiep uroe Tuhan timbul perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan bansa Aceh, kaum muslimin, 32 thon prang di Aceh. Itreun manusia donya berkali-kali dijak peudamé RI ngon GAM, bék korban ureuëng tanpa dosa. Ban dua ureuëng nyan kreueh tangkurak han geutem damé. Maka sinoe lah tuat geukeureuja keudroe geuh. Tanggal 26 buleuen 12, jeuem poh 8, tepat uroe Minggu thon 2004, terjadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan. Maté ureuëng 250 ribée droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami nyoe kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun saudara, sengsara membawa nikmat. Sengsara sebagian ureuëng laén korban nyawa ngabéh harta. Nikmat ubena bansa Aceh nyang na di Aceh. Yue gohlom tsunami aneuk muda, KTP bak dhoe, jak u peukan, até woe tapak bak rueng keunong. Yue gohlom tsunami, jinoe hana lé atra nyan. Ureuëng tuha jamé kaméng musibré lhée boh. Yue gohlom tsunami, pajoh lé asée saboh kaméng barô. Hai teumeung pajoh kaméng, péng saboh kaméng kurang. Nyang peunteng ka iteupeue ka geuba kaméng. Boh drien brok geupeutreun hideh, dua saboh moto hideh, hideh gurutée keunoe, keunoe, keunoe. Abéh keu bui pajoh meutikhan moto barô. Lé tsunami hana lé. Meunyoe meunan kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun saudara, sengsara membuat nikmat. Sengsara membuat nikmat. Sengsara sebagian ureuëng laén, korban seluruh nyawöng ureuëng laén, nikmat seluruh bansa Aceh. Geupeuingat lé Tuhan dalam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubri keu kah ka syukur ngon kutamah. Ngon nikmat nyoe ingkar dan kufur, kaum muslimin berbahagia, nikmat geutarék. Geubri nikmat geuyue syukur ngon geutamah. Deungon nikmat nyoe kutamah. Seandainya bansa lôn barosa geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, saudara, demi Allah, siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan lé tsunami terjadi, timbul perdamaian di Aceh, sombong bansa Aceh leubeh daripada bu idong teungku. Nyoe keuhinoe, "Wa la in kafartum," maka Allah geutarek bak sot, "Ala kullu syai'in ma halallahu batilun, wa kullu na'imin la mahalla tadailu." Perbuatan kon keu Allah bateue, nikmat kon bak teumpat gadôh. Maka lôn tuan peugah bak Teungku, mari lôn tuan tamong. Nyoe Aceh nyoe jatuh pada ulama, kalau tidak berbahaya. Sabab keujadian nyoe meunoe dek lôn tuan peugah. Lôn tuan nyoe meu'ah lôn tuan peugah, sabab ureuëng geutanyoe Aceh payah tapeusadar. Keujadian Teungku, lôn ureuëng Aceh, kon ureuëng pungo, lôn warah, bék salah. Mungkin nyang silap atau lupa, dengan pembicaraan tuan mungkin bisa ingat. Lôn tuan pernah ipeugah lé ngon, meunyoe lagot moto lôn neupeubloe, neucok péng keudroe 500 ribée. Keubeutulan beungoh mameugang kuasa lagot moto awai jinih bloe. Jak peurumoh aneuk dara gobnyan lôn, lôn kana péng 500 ka pasti, ka lagot moto. Jadi trok beudôh beurangkat ban beungoh. Ngon luwah hana payah meuka ubat, dua kilo sie kana. Trok keudeh u Bireuen lôn tok-tok pintoe, "Assalamualaikum, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ilôn peuet i luwa, dua ureuëng inong, ureuëng inong peurumoh ureuëng bloe moto ngon ureuëng peungahan aneuk dara gobnyan. Lôn sidroe, ibuka pintoe lé ngon lôn, phok aju iduek bak pintoe lagée nyoe. Ma ureuëng éh malam luweue hana bajée, tanya na ija krong. Ija krong pih hana geusok luweue dalam. Paih geuduek lagée nyoe ban saboh karang deuh boh u luwa. Obat lôn kanyang, lôn kalon kanyang ka deuh boh geuh. Lôn tajok lôn, lôn duek aju meunoe dek, lôn peurapat droe lôn ngon gobnyan lagée nyoe. Ngat padub boh gobnyan ngon rhung lôn bék kalon lé aneuk dara gob. Lôn tanyong lé lôn, meunyoe lagot moto beungoh nyoe lôn peubloe padub péng keu lôn. Neucok ju 500 ribée keudroe nyan, nyan siboh ka deuh lôn peugah. Nyan 500 ribée nyan siboh ka deuh nyan. Miseue lagot moto lôn tanyong, padub péng keu lôn. Neucok ju 500 ribée keudroe, hanya siboh ka deuh nyan. 500 ribée nyan siboh ka deuh nyan. Lhée ga lôn peutunyok boh ka deuh, boh ka deuh, hana jiteupeue droe. Cok ju péng 500 ribée keudroe. Nyoe bansa teuh. Uroe jih watée itamong Brimob ngon teuntra peunoh jalan deh. Hijau beuteuntra. Brimob coklat itamong lam gampông ya seutôt syedara teuh. Dia ka abéh keunong tapak, rusok galam igoe ka teuleueng. Siara ipeue ileukak ikeu ipai ilikot rak kueh meusom. Na pernah tapeugah bak Brimob ipat nak droe? Hana pernah tanyoe. Nyawöng tapeugala demi bansa teuh. Pakon uroe nyoe watée gobnyan ka jeuet keu peujabat, rakyat hana ikalon gobnyan pakon. Nyoe keuh nyang peureulée lôn peugah, salah beuneung woe pruet, salah buet woe punca, umong na ateueng ureuëng na peutuwa. Meunyoe khie bada keurikot, om woe awat basat payah tagisa. Nyang meunyoe kon tapeusaboh ureuëng Aceh hana harapan lé Teungku. Sabab pakon lôn peugah meunan, sabab geutanyoe asai abu apa sekalian, asai ka pemilu ka masing-masing urusan. Entah lakée mah nyang keujeuet maka leubeh pakon igob berhasil. Coba kalon di Amerika. Dua droe calon presiden, Bill Clinton, Donald Trump. Calon presiden, Donald Trump, Joe Biden. Calon presiden, nanggroe ubé raya, kekayaan luar biasa. dua droe calon pemimpin. Geutanyoe Aceh nyoe ubé noe nanggroe lapan droe calon pejabat. Nyoe meunyoe kon rencana keuneuk ceumeucue peubuet ramai-ramai tahu. Jipeugah lah. Kalau nyoe Teungku, nyan barosa calon gubernur Aceh, Zaini Abdullah GAM calon gubernur, Karya Saman GAM calon gubernur, Irwandi Yusuf GAM calon gubernur, Muzakir Manaf GAM calon gubernur. Dalam perjuangan, dia peugah bak geutanyoe, "Bèk meugeusé bak garéh perjuangan." Nyang ka gét leumo na tukong. Nyoe nyang berbahaya. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah, saudara-saudara, teungku adik lôn lakèe mak. Meunyoe meunan Aceh nyoe payah takeumbali kepada dasar, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Sifeuet bansa lôn di Aceh, bèk lé pakai ortodok pemikiran, pemikiran leubeh luas, donya ka maju, hinoe tapeugah haba keudeh u Amerika deuh. Hai saudara, jok nanggroe bak ureueng carông, ka beusaudara ulôn tuan. Bèk sampai meunoe ulôn tuan peugah. Meunyoe kon lagèe nyoe cara keureuja, meu-ueh jeulaih-jeulaih keubeue, tapi weuek jakeuet han jeuet keubeue. Meu-ueh musti keubeue, tapi weuek jakeuet bèk rôh keubeue. Payah jok bak teungku imum nyang na ileumèe. Jadi nanggroe nyoe serah pada orang yang berilmu, pengetahuan, kerjasama. Kaum muslimin, adik-adik ulôn tuan, nyoe baru kembali Aceh kepada semula. Meunyoe han 28 goe kutak-katik ureueng Aceh. Sabab geutanyoe ureueng Aceh kon skenario nyang benar taseumiké, nyang seunang bak até teuh. Dikuek manok ateueh bupalèh, mirah patiwèh sijudu dua. Meunyoe tabanci le that pudalèh, meunyoe tagaséh salah pih beuna. Nyoe berbahaya pemikiran lagèe nyoe. Karena pakon? Sabab nyoe untuk Aceh, saudara. Sabab geutanyoe meunoe lôn tuan peugah. Nyoe undang-undang MoU Helsinki yang ka diberikan di Jakarta, di Jakarta untuk Aceh. Sapeue tidak akan berjalan. Coba neukalon keudroe. Uroe nyan bendera hana meuteken ilèe, gohlom ibalek hana, ibalek bacut ngon iteken. Geupeugah lé ureueng tanyoe jeuet iteken, seperti jeuet, ibalek bacut hana peue, nyang penting iteken keu ureueng tanyoe. Ka cukôp mangat geuseumiké, bendera meunyoe geubalek hana iteken, ibalek bacut mangat iteken. Geupeugah ureueng tanyoe jeuet deh, nyang penting iteken, tabalek bacut hana peue ngon iteken. Nyan ban cara ureueng tanyoe. Ibalek bacut hana peue, keu ureueng peugah surat kepada yang terhormat Bapak Bupati, tajok bak satpam, ijok Bupati. Teungoh tapeugah laén, kepada yang terhormat Bapak Bui Pati tapeugah. Nyan itipak lé satpam nyan. Keupeue neupoh lôn, keupeue kapeugah bui, peugah bu. Man bui ngon bu kon beu, oh, sagai beda. Tabah i jeuet keu bu, tabah i jeuet keu bui. Ibalek bendera bacut hana peue, nyang penting iteken. Kon cara Jakarta, igop boh kuno dalam tabak, dikuak, dicok até, dimuno sisi tapak, ditulak hana leumah ri. Lôn lakèe mah nyoe, lôn lakèe mah bak saudara. Nyang keujeuet keudroe, sapeue hana undang-undang pemilu nomor 11 tahun 2006, undang-undang nomor 11 tahun 2006, pemilu Aceh hana payah lakèe izin. Tapi ternyata tidak jadi. Alasan bermacam cara. Igop sikula politik ija. Lôn lakèe mah, geutanyoe meupolitik lagèe buroe lareng, kon lé tak lôn meurahô bak plueng-plueng. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, Aceh nyoe jok bak ureueng carông. Bèk salah saudara, bèk mupakè sesama Islam di Aceh. Peubèk pat-pat pikiran. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Zuhudu wa da' fil kasrah." Pilih satu di antara yang banyak. Pilih satu di antara yang banyak. Kumpul bina bansa Aceh, eu sidroe nyang cocok, nyang pintar, nyang carông, nyang bersih, nyang jujur, peuduek sebagai kedudukan di Aceh. Bupati juga demikian. Sabab pakon, bèk sampai lagèe asèe rupah tuleueng. Nyan maka gob bertepuk tangan kemenangan bagi orang lain. Ipeugah perjanjian 70-30. Nyoe kenyataan tapeugah, kon tapeugah keu gurang, tertulis tinggal kita baca. 70% untuk Aceh, 30 untuk Jakarta. Meunyoe bahasa Aceh, mawah bagi lhèe. Nyoe harta ureueng Aceh keunoe bak Jakarta, tanyoe ngon ureueng Aceh mawah bagi lhèe harta ureueng Aceh. Ka jeuet keu ureueng Aceh mawah bagi lhèe. Sabab 70 bunoe, 70 ngon 30 kan. Geuingat lé ureueng Aceh bagi lhèe, berarti dua keudéh saboh awaknyan. Nyoe ureueng Aceh pike. Di awaknyan ipeugah mawah bagi lhèe, beutôi mawah bagi lhèe, tapi watèe icok saboh ilôn dua ikèe, meuhana di tanyoe. Nya, bak mawah bunoe ka beutôi bagi lhèe, bagi lhèe mawah, tapi watèe itarek saboh ilôn dua ikèe, ka hana teupeu na nyoe. Nyang keujeuet uroe nyoe pulanglah pabrik ka Aceh peuet boh. Nyang pertama teuh, icok ke Jakarta limong, gas alam, pupuk ASEAN, pupuk Istana Muda, pabrik kereta KK, semen Andalas Banda Aceh. Nyan beuthat idui nan, nyan woe u Jakarta. Woe keudéh peuet boh, nyang pertama pabrik kana beulanga icok keuem. Nyan woe u Aceh. Nyoe nyang keudua pabrik sira teungku. Nyan ata u Aceh. Nyang keulhèe pabrik bata icok keuem sinan, woe keu geutanyoe. Saboh teuk di Aceh Timu pabrik arang, peuet boh jeuet tinggai. Nyan tu tapeutimang. Nyan untông barosa u Aceh piléh Prabowo. Adak meurôh geupiléh Jokowi baroesa, nyan, nyan Cina duek. Nyan sabai peugah lé ureueng Aceh, Jokowi pro Cina jih. Maka jih harus Cina. Nyan meunyoe roh Prabowo meunang, Jokowi di Aceh meunang baroesa. Nyan peubléh nyan bandum Cina duek. Maka karena Prabowo ibi duek ureueng Aceh sabai jih nyang meunang. Nyang keujeuet neukalon dan buat peunsa sekalian. Nyoe geutanyoe sabe peue bangai ngon agama. Peugah beliau, Prabowo nyan ureueng bela ulama, ulama tai bela. Habib Rizieq, Habib Rizieq, Habib Rizieq inoe lam penjara. Menhankam jinoe Prabowo. Sineuk aneuk budé teubiet, bapak itu pulih Prabowo. Kenapa tidak diambil sebentar Habib Rizieq? Coba, coba. Nyang keujeuet maka Islam, uroe nyoe Prabowo jeuet Menhankam. Sandiaga Uno jeuet keu menteri lonte, menteri pariwisata tu. Lôn tuan lagèe, meunyoe meunan nyoe saudara ulôn tuan, geutanyoe rakyat kecil sebagai umpan pancing untuk mencari kepuasan orang besar. Geutanyoe bèk lé terpengaruh lagèe nyan. Coba ureueng Aceh, etiket ideologi ureueng Aceh putra memperjuangkan hak bangsa Aceh. Nyoe apapun cerita, nyoe tetap taperjuang teungku. Lôn lakèe dengan syarat abu apa sekalian, nyoe nanggroe nyoe jok bak ureueng carông. Bèk salah teungku. Ureueng carông lah nyang mat nanggroe. Bèk salah. Bèk mupakè sabe keudroe-droe. Nyoe geutanyoe ureueng Aceh, kon elektabilitas ureueng nyang takalon. Popularitas. Nyoe lagèe lôn tuan. Nyoe lagèe lôn tuan nyoe meunyoe lôn calon DPR geupiléh lé ureueng. Bak Abu Kasem ka na bak YouTube nyoe. Piléh Abu Kasem. Até trok keunan meupiôh-piôh boh roh-roh. Abu Kasem piléh lé ureueng nang. Bak na kalon contoh lé. Teungku Rahman BTM ureueng jak u Jakarta. Sebagai abu peunsa sekalian, selain nyan beudôh Haji Uma, ka geutiong umpang breueh, ka gacong umpang péng nyang geude. Abu peunsa sekalian, nyan meunan lôn peugah, bèk beungèh lôn peugah, nyoe kenyataan mandum. Pengalaman Jakarta, saudara, pengalaman Jakarta, Rhoma Irama terkenal seluruh Indonesia. Rhoma Irama tidak ada yang kenal dengan Rhoma Irama. Tapi meubai calon droe keu presiden melalui partai PKB, partai P3, ditolak, ditolak oleh mereka. Kenapa? Dia tidak ada elektabilitas, hanya formalitas, popularitas saja yang ada. Itu nyoe kan, asai ka lucu-lucu ka jeuet jeuet nyan, piléh nyan, keuneuk. Oh, dah pukul, dah pukul. Salah, nyoe keujeuet maka lôn peugah ilôn. Nyoe maaf, nyoe sifat-sifat geutanyoe teungku. Jadi geutanyoe meunyoe taingat keu bansa, lôn lakèe meu'ah harus tajok nanggroe bak ureueng carông. Dan hana peureulèe mupakè, prang hana lé prang, bèk salah. Keupeue tamuprang, cok korban ureueng bagaimana? Sabab meu'ah lôn tuan peugah, kekuatan lam donya Amerika. Amerika dihadu negara kecil dengan yang kecil yang lain, pura-pura membantu. Tujuan jih untuk lagot senjata. Bila jih ka puas, ka semuanya puas, dia bisa tinggal negara tersebut. Contoh barusan kemarin terjadi Afghanistan. Nyan contoh. Meunan cit geutanyoe. Maka geutanyoe saudara lôn lakèe meu'ah, apapun cerita, bak musoh hana peue lakèe bantu, bak madu hana peue lakèe peunawa. Jadi geutanyoe sabe-sabe droe leubeh gèt beusatu. Meunyoe meunan rundeng semua ureueng bèk mupakè saudara. Mari lôn tuan peugah bacut masalah Aceh jatuh pada tangan ulama. Ulama berbahaya di Aceh. Meunyoe nyan ipeuleuha, Aceh selalu akan tidak bisa berhasil. Tapi bila ulama bersatu, pasti berhasil. Karena meunoe lôn tuan peugah saudara. Lôn tuan pernah, lôn tuan meukat daerah timu. Ikheun lé ureueng balok, "Kamoe, ita kamoe deungoe droeneuh peugah haba. Tapi kamoe Muhammadiyah." Kiban meurot droeneuh Muhammadiyah, ita balok. Lôn peugah ilôn hana lôn deungoe, lôn deungoe na gob peugah Muhammad, Muhammadiyah peutunjuk, Muhammadiyah ureueng keureuja peutunjuk Muhammad. Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah ureueng ikot buet Nabi. Geuikot Nabi keu Ahlussunnah. Keureuja Nabi buet keu Muhammadiyah. Mah ileumèe, ileumèe saban, Quran saboh, Nabi sidroe, Tuhan sidroe, saban ileumèe. Meunyoe saban pakai mupakè ureueng, nyang pakai wah han sép ileumèe lôn peugah. Bukti, bukti meunoe kah ngon lôn saboh sikula. Uroe nyoe kah ka jeuet keu Menteri Hewan, lôn mantong meukat ubat. Rumpeng kah, "Assalamualaikum Menteri Hewan." "Waalaikumsalam." Kabi péng, kabi bu, kabi kupi-kupi keu lôn, kah ka jeuet keu Menteri Hewan. Meurumpok seupôt singoh, "Assalamualaikum Menteri Asèe." Nyang kabi péng bukan tipak lôn. Oh, nyang putroe meunyoe peugah. Nyan, meunyoe takheun Menteri Hewan ureueng beungèh, oh takheun Menteri Asèe, oh takheun Menteri Hewan hana beungèh, oh takheun Menteri Asèe beungèh. Peue asèe nyan kon hewan, peue hewan nyan ureueng asèe-asèe u dalam. Ci peugah. Ureueng mupakè bandum wah han sép ileumèe, blah deh guru teuh na gampông saboh. Di awak Arab hanjeuet basa Portugis, di Portugis hanjeuet basa Arab. Di Arab peugah lam, di Portugis peugah noe. Kai meulhö dua. Trok ulama nyang na ileumèe, keupeue kon pakai sabe-sabe Islam. Ka meunan Abu, jih peugah lam, ilôn kupeugah noe, bandua ka jeuet pakai nyan. Lam bahasa Arab tidak, noe bahasa Portugis tidak. Boh aju gampông nyan lam noe gampông tidak, tidak. Hana pakai lé tang ureueng nyoe teungku. Nyoe keujeuet nyoe teungoh ipeula ureueng nyoe teungku. Nyoe meunyoe agama ipeupakè kabeh ureueng Aceh bèk salah. Sabab ureueng mah ulôn tuan peugah, maka ulama ikeu, ulama ilèe bèk meukab, sabab ilmu lhèe boh. Fiqah, tauhid dan tasawuf nyoe hana sama teungku. Maka ureueng Aceh teungku, ngon agama abu apa sekalian fanatik, maka di sinoe keuh bèk ipeulagot agama laén bak geutanyoe karena pakon bèk ureueng laén meukat agama bak geutanyoe teungku. Lôn lakèe meu'ah sabab nyoe politik abu apa hati-hati. Mari lôn tuan peugah siat. Jadi nyoe lôn tamong lam acara di lôn peugah, sabab lôn tuan nyoe ureueng meukat ubat memang teungku. Lôn tuan meukat ubat 46 thon ka. Lôn lakèe meu'ah. Meunyoe lôn tuan meunyoe lôn harap keu péng meukat ubat hana lé meurumpok bak keulimong ngon droeneuh. Sabab lôn tuan meunoe lôn peugah ilôn, kon hana galak keu péng. Bèk salah, lôn mita péng kapan pun berbalik hujan ke langit tetap halalan thayyibah. Tidak perlu banyak tapi halal. Watèe thon teudong partai PA di Aceh, nyoe thon teudong partai PA di Aceh. Lôn tuan itelepon lé Yet Wan, Yet Wan ureueng Ulèe Glé, anggota DPR Demokrat Pidie Jaya di Jakarta. Geukirém pas foto lhèe kali peuet lhèe ôn, lôn peuteubiet kartu tiket SBY. Sibuleuen sigoe droe ikot tiket jak u Jakarta. Engkau pesawat soe bayeue Bang Yet lôn tanyong? Ibayeue lé SBY, tamong lam istana bebas. Yang penting beujeuet keudè jurkam Demokrat Aceh. Pada tanggal yang sama, lôn itelepon lé Yahya Muan keunoe u Banda Aceh almarhum, Sekjen PA. Trok u Banda Aceh, tamong lam kantor pusat PA. Nyan Abu Radak nyan peugah haba, lôn tuan baca doa. Icok nan lôn lé Adrian Beransah ipeutamong keu jurkam PA Aceh. Uroe kampanye phon di Lhokseumawe, itugaskan jak kampanye u Lhok. Ka lôn lakèe meu'ah teungku, lôn tamong u rumoh i Darwis u Jeuniet lakèe péng 200, ipuki dompet 100 ijô. Beurangkat u Lhokseumawe tamong u lapangan, lôn meuteumé ngon teungku di geudong. Lôn peugah lôn teungku peurintah Banda Aceh jak kampanye keunoe u Lhok. Geu-eu até lôn meunoe tiga geuboh muka. Geuboh aju muka, pakon? Lôn peugah lôn peurintah Banda Aceh jak kampanye u Lhok. Teuh geu-eu até lôn hana yakin, hi cangkada lôn, hana hi, hana potongan ureueng. Mungkin dari Banda Aceh geupike lagèe nyan. Lôn tuan teuh hana beungèh lôn, hana deh geubri jadwal. Watèe arwah Ahmad Dewi lôn tanyong bak Teungku Ahmad. Droeneuh idrop lôn idrop. Peue jeuet droe idrop lôn han tai, droeneuh han tai ipoh lôn ipoh. Ci jaweueb pakon? Hana geujaweueb Teungku Ahmad, beuluwah kubu. Heh, heh, bèk neukhem, ci jaweueb. Peue jeuet droeneuh han tai ipoh lôn ipoh. Hana geujaweueb. Hana jaweueb, jaweueb ilôn, meunyoe kon peugah kon. Droeneuh idrop han tai ipoh lé awak nyoe, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Dewi lagak, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseudeh jagong, bahô keumang, ureueng raya panyang, kulét glu lagèe kunèng masak, kuyée masak meukilat-kilat. Nyai Samalanga hana beuet uroe Jumat geujak lam keudè, geugeureumbang ôk, tanyoe galak keu gobnyan. Droeneuh tari ureueng, maka droe han tai ipoh. Lôn hi cangkada ureueng benci ruman. Nyoe peue kon, ci jaweueb. Heh, heh, keu hana geujaweueb, tak ka meuninggai. Maka lôn peugah, lôn tukang Banda Aceh jak kampanye u Lhok, hana peue mang, kita mulia proses. Itelepon lé Sarjani keunoe Sigli, ono hak teupot. Teungku neujak keunoe neupeugah haba u Keumala keu Sarjani, hana peugah keu nyoe beuklam. Lôn gila gah moto ibi péng 500 lé Bujang Salim. Oh, Bujang Salim. Mugreb hana seumayang, bu hana pajoh, demi partai PA. Itamong u Keumala. Nasir Adam, wakil bupati, ateueh peue mantong udeb. Watèe jih wakil bupati, treun jih ék lôn peugah haba. Saboh cugok kupi hana lôn jieb. Lôn woe inan ibuka rapat di Darul Bahkan Tobiat PA Bireuen. Seupôt gohlom trok lôn gohlom rapat. 150 boh moto ureueng GAM. Geubeurangkat Langkat Teumieng geujak keudeh u Meulaboh dan Langkat Teumieng. Di Lhokseumawe nyan teungku lôn tinggai dua lôn. Lôn kampanye sampai malam minggu teunang mantong lôn kampanye bak tikungan Kurmai ngon soe? Ngon Teungku Mu'aruddin. Teungku Mu'ar ketua DPR, ureueng PA, ketua DPRA Banda Aceh, Teungku Mu'aruddin. Neutanyong padub ribèe na ibi péng, tapi keu lé awaknyan bak lôn droeneuh tangoh ngon Teungku Mu'ar dua na. Ho neujak dua na, gata rapat dua lagèe boh ngon kreh rapat dua, beutôi lagèe boh ngon kreh rapat. Tapi hana jipakai keunoe boh ngon kreh, sabab nyang mangat nyang keu boh, kreh teutap meulanya, rapat ubé rapat keunoe keudroe. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah bak Teungku. Zaini Abdullah jeuet keu gubernur sinoe Banda Aceh ngon Zaki Manah, u Meulaboh lôn kampanye ngon soe? Ngon Sunarko, ngon Maijen Kopassus nyang idrop di Jakarta. Lôn lakèe meu'ah bak Teungku, nyang keujeuet maka lôn peugah, lôn kon peureulèe keu peue laén Teungku. Hawa nyang tapeugah, peuseulamat bansa donya akhirat. Bapak-bapak sekalian, tuan lakèe meu'ah, mengangkat harkat dan martabat bansa Aceh. Ternyata ureueng mita seudeukah meulipat jai nyoe di Aceh. Lôn lakèe nyang keujeuet maka lôn peugah bak Teungku, nyoe meunyoe kon ulama peuseulamat bahaya Aceh. Karena pakon, meunoe lôn peugah deh. Jakarta, peusumpah ureueng nyang lagèe nyoe, sumpah Jakarta. Ya, imak Quran. Nyoe sumpah Jakarta, lhèe mètè ngon ulèe. Lhèe mètè ngon ulèe nyoe, hana toe ngon ulèe. Di dalam peugah mètè Quran, dah jibalok, jibalok ngon ulèe Quran. Mantong taeu nyoe lagèe nyoe imak Quran, ka lhèe mètè ngon ulèe. Apa baca deungon peue ikheun? Kelam ke kaca bumi Allah ikheun. Ke demi Allah, kan bumi Allah kan? Bumi Allah ikheun. Tapi geutanyoe Aceh jelas-jelas ngon peue tameusumpah. Droeneuh, ilôn bro. Lam meuseujid ngon Quran asli. Lam meuseujid dum seumai ngon Quran asli tameusumpah. Peue tameusumpah, peue nyang ureueng teujadi. Nyoe meunyoe kon ulama peuseulamat Aceh, neujamin Aceh han lé meurupa pelajaran Tuhan leubeh pada tsunami. Nyoe keujeuet mari lôn peugah, ureueng Aceh beumeusaboh, ulama beumeusatu. Lôn lakèe meu'ah bak Teungku Abu Hafsah. Pikir nyang baik, bukan nyang keinginan, sabab meunoe lôn peugah. Uroe nyoe manusia Teungku berbicara benar. Jangan membenarkan yang biasa. Coba biasakan yang benar. Jangan membenarkan yang biasa. Sebab sifat manusia uroe nyoe meunyoe tapeugah jeuet barang kapeue, Meunyoe hana ikhlas dalam diri, bukan bak pakaian geukalon lé Allah. Bak manusia dua peue sagai adék-adék, teungku-teungku. Nyang peurtama, lidah bék dusta, até bék brok. Lidah bék dusta, até bék brok. Nyoe ka jeuet bak manusia. Kon casing peureulée beulagak bak Tuhan, hana peureulée casing. Até meugrek, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah." Bék lé takheun keu Allah Maha Suci, nyang Allah teutap suci. Tapi keupeue takheun subhanallah até meugrek, Maha Suci Allah? Takheun keu gobnyan Maha Suci Allah. Subhanallah, Maha Suci Allah. Tanyoe tukang kheun beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet, barô takheun óh meugreb, subhanallah. Nyoe ureuëng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok paréh. Meunurot droeneuh kiban? Nyang keuliet lagée meutuléh Quran ateueh kulét bui. Nyoe keuhinoe nyang peunteng adék-adék lôn. Maka geupeugah lé saboh filsafat ulama tasawuf, "Inna fi yadi isbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bansa dan negara di jaroe-jaroe generasi muda. Nyoe keu generasi muda nyang cinta kedamaian, generasi muda nyang cinta kebenaran. Tameudoa bak Allah, nyoe meuah lôn tuan peugah komunitas Kanat Bu nyoe beuberhasil teungku, beuhidup, beuteuteurimong lé masyarakat Aceh, saudara. Lain tidak ada jalan. Karena apa kon? Geutanyoe nyang penting berjuang demi ikhlas. Allah akan geubantu satu saat, pasti Aceh akan berjalan. Sabab pakon lôn peugah meunan, Abu, keu saudara teungku-teungku, Allah akan memihak kepada yang benar. Qul ja'al haq wa zahaqal batil. Walaupun uroe nyoe takalon keujadian jih meunoe, tapi Allah bekerja tidak ada waktu. Kun kata Allah jadi, mungkin besok bisa berbalik apa yang kita tengok sekarang ini. Lôn lakée meuah, mari lôn tuan lôn nyoe lé siat. Nyoe teuk lôn peugah haba ilée, lôn peugah haba ubat lôn meukat nyoe, bah. Ubat lôn meukat meunyoe na sayang keu lôn, teuk neubloe beu sapo, bah. Lôn ubat lôn meukat nyoe alat komunikasi lôn. Bèk salah, mah hana lôn meukat ubat, hana ngon lôn boh meunyoe moto. Tapi meunyoe na péng neubloe, meunyoe na peunyakét cocok ngon peunyakét, meunyoe hana, jeuet neulakée pré dan lôn bi pré hana payah bloe. Geutanyong lé ureuëng neubi pré kaya droe kon kaya. Lôn bi pré nyoe masa Irwandi jeuet keu gubunur phon 2009, ipeugah bak koran ureuëng Aceh jak mubah na peuh Peneng, jak mantong ban Aceh rumoh sakét seubah lagi di Peneng. Kheun Irwandi bak koran. Lôn tuan meututoe bak ureuëng nyoe kon rumoh sakét peureulée beugöt. Peue cit nyang peureulée beugöt di Aceh nyoe nyang di dalam rumoh sakét bèk na lé binatang, beumanusia bandum. Na cara peugöt ya? Ijin peugah meunan. Meunyoe cara gubernur uroe nyoe tamong rumoh sakét Zainuddin, rumoh sakét Banda Aceh, nyoe ubena dokto ka buet nyang peutimang cara Nova nyoe peutimang mandum ubena dokto. Meunyoe aneuk geutanyoe tamè ngon BPJS, 5 uroe hana trok dokto lom. Keupeue rumoh sakét paléh nyan lagak, meunyoe dalam mantong binatang gohlom manusia.